Туох диэххэ солиднайдык тахсыбыт кинигэ буолар. Бу иннинэ Валерий Кочнев таһаарбыт Быкайкаан Бороҕон Мүрү типографиятыгар тахсыбыт брошюра кинигэтэ баар этэ. Ол кинигэ бу иһигэр киирбитэ үрдээх баай ис хоһоонноох. Уонна бу кинигэни биһи үлэлээтибит Петр Семенович Павловтыын бу түһэрэ турар. Черноградский Семен Ильич баар этэ манна. Ол турар биһи билиилээх хайыһардьыппыт. Уонна физкультура институтун доцена Марианна Ильинична Северьянова буоламмыт төрдүөн буолан үлэлээбиппит. Бу кинигэбит тахсыбыта уже 13 сыла буолла диэтим да. Бу кинигэ тахсыбыта 12 сыла буолла уонна 500 эрэ экземплярынан тахсыбыта. Дьоҥҥо кыайан тиийбэтэҕэ. Үгүс дьоннор миэхэ хойукка диэри кинигэ наада диэннэр эрийэллэр этэ. Ол иһин бу кинигэ иккистээн тахсара хайаан даҕаны наада буолла. Былырыын сайын Уһаллаҥҥа спартакиада ыытылларынан бу кинигэни электроннай варианынан таһаарарга улуус администрацията миигиттэн көҥүл көрдөөбүттэрин көҥүллээбэтэҕим мин. Тоҕо диэтэргин электроннай варианынан таҕыстаҕына кинигэ тахсыа суоҕа диэн. Бу кинигэ хас биирдии спортсмен, хас биирдии чулуу спортсмен оҕо остуолугар турар кинигэ буолуон наада. Ол иһин өссө тахсара наада. Биһиги кинини кэҥэтэн, иһигэр өссө эбии ахтыылары, элбэх атын материаллары киллэрэргэ бэлэммит, оннук үлэлэһэ сылдьабыт. Онон улуус администрациятыттан Василий Михайлович бүгүн баара, кини бэт үчүгэйдик кинигэ тахсаары сылдьар диэтэ, ол аата биһи эрэнэбит кинигэ иккистээн тахсарыгар. Махтанабын.